Ah oui, très bien. Donc, on Donc, va le doyen de la faculté qui va venir. Après, on va commencer cet échange. Merci beaucoup. C'est toujours disponible, François. Toi, et Lubna, elle à Gaza, toi à Lubna. Toi en France. Ah, elle a beaucoup plus de mérite que moi. Moi, je suis un vieux monsieur retraité, tandis qu'elle a beaucoup d'activités. Elle est magnifique. N'importe quelle activité le fait. Tu parles anglais ou seulement on va traduire? Comment? Jean-François. اوكي طيب احنا سعداء جدا يكون معنا المترجم ونستفيد من خبرته. Donc, M. Oussam Amr, c'est le doyen de la faculté de traduction. Je te souhaite le bienvenu et merci. Bonjour, bonjour monsieur le doyen. أهلا وسهلا بالسيد العميد. احنا سعداء جدا تكون معنا في كلية علوم الاتصال واللغات في جامعة غزة. Donc, on est très heureux d'être avec nous à la faculté de communication et traduction de l'Université de Gaza. وهذا اللقاء الأول. يعطيك العافية دكتور. Et cette rencontre, c'est la première rencontre entre nous. واصل؟ دائما صوتهم يصلوا. بس يكون واضح عالي. الزملاء في الجمهورية الفرنسية. Et donc, nous, on est coopératifs, on crée à coopérer avec les collègues français. ونأمل أن يكون هذا اللقاء هو بداية للتعاون الكبير إن شاء الله في المستقبل. Et on espère qu'il y aura d'autres interventions de ta part dans l'avenir. وفي كلية علوم. Je l'espère. في كلية علوم الاتصال واللغات نسعى دائما إلى ربط التطبيق. Dans notre faculté, on essaie de développer l'aspect pratique avec l'aspect théorique. بحيث انه في الجانب التطبيقي نستضيف خبراء وزملاء لديهم خبره واسعه في مجالات تخصصهم. Dans l'aspect pratique, on essaie d'inviter des gens qui d'expérience comme vous. اللقاء هو مبارك نتشرف باستضافته معنا اليوم. Et donc, on est très heureux de vous accueillir aujourd'hui par Zoom ici. ويهدف هذا اللقاء إلى صقل وتعزيز مهارات طلابنا في الترجمة. Donc, l'objectif de cette rencontre, c'est échanger, c'est de développer les compétences. اسمع في كيف تشكيل لكم؟ ونتطلع في هذا اللقاء ونستفيد من خبرته. On espère. شايفين انا بس. انت طلعت في المحاضرة ولا كلهم؟ روح؟ على اساس انه زعل. خلص انا كنت بعملكم. جاي نجيب سماعة بس. واللقاء اهلا وسهلا بك. Bienvenue donc virtuellement à notre université. وان شاء الله يكون يعني الفرصه القادمه ترجمه المانيه. Et la prochaine fois, on espère qu'il y aura une traduction en allemand. Herzlich willkommen. Parce qu'il a entendu que tu es spécialiste de traduction français-allemand. Ich weiß, Sie sprechen auch Deutsch. Ja. Ich habe meine Doktorarbeit an der Universität Hamburg gemacht. Ich bin Deutscher auch. Ah. Okay. Herzlich willkommen. Das freut mich. Je lis beaucoup d'allemand, toujours, mais je pratique un peu moins l'allemand parlé, oral. أهلا وسهلا فيك. نتشرف بك وتفضل. Aber ich spreche immer noch Deutsch. À vous, Jean-François, vous allez intervenir, comme on a dit, 10-15 minutes et après, il y aura des débats. Voilà, oui. Alors, bon,
Tu vas parler doucement comme ça pour traduire. Oui, je m'interromps toutes les deux phrases, deux, trois phrases, d'accord. C'est comme ça qu'il faut faire pour la traduction en simultané, comme interprète, traducteur-interprète. ولكن بالنسبه له الان Alors, جرب الترجمه الشفويه السريعه يحكي دقيقه وخلينا اترجم عشان الترجمه الشفويه. تفضل. Oui. voilà, j'ai été un peu paresseux, j'ai pas énormément préparé, j'ai pas eu beaucoup de temps pour préparer. Bon, j'ai essayé de faire quelque chose d'après un lien de nos amis belges, hein, qui ont fait sur un site qui s'appelle Via Verba Belgium un très bon article qui s'appelle « La traduction est-elle une science ou un art ?» طبعا قرات امس مقال هام جدا عن اصدقائنا البلجيكيين الترجمه هل هي علم او فن؟ Alors, la traduction, une science ou un art. Alors, c'est un peu, je dirais que la traduction, c'est un peu comme la médecine. C'est une science, mais c'est aussi un art. Oui, La traduction, c'est un peu comme la médecine, c'est à la fois une science et un art. Ça n'est pas une science exacte. بالنسبه له الترجمه ليست علوم دقيقه هي مثل الطب فن وعلوم. Vous avez des traductions assez différentes, par exemple une traduction juridique et la traduction d'un poème. Ce sont deux types de traductions extrêmement différents. ترجمه انواع اذا ترجمته مثلا قانون لترجمه قانونيه او ترجمه شعر او ادب تختلف كليا. Le premier type de traduction juridique, il va falloir trouver des équivalents dans la langue de traduction. Il va falloir trouver des équivalents dans la langue de traduction. S'il n'y en a pas, il va falloir en forger, en inventer. بالنسبه للترجمه القانونيه يمكن انتم بتعرفوا انه لازم ان تكون هناك مصطلحات مناسبه وموازيه ومعروفه في اللغه الام، واذا لم تكن هناك مصطلحات موازيه يجب الاختراع او اكتشاف مصطلحات تناسب هذه الترجمه. Et il va falloir donc élaborer une terminologie et fixer une terminologie pour que on traduise toujours les mêmes notions juridiques, les mêmes concepts par les mêmes termes et qu'on se mette d'accord sur ça. وعلى الترجمه القانونيه هناك مصطلحات متعارف عليها بين اللغتين يجب ان يعرفها المترجم حتى تكون الترجمه دقيقه لانه الجانب القانوني جانب دقيق واحساسي. Alors, pour ça, évidemment, l'important, c'est d'avoir de bons dictionnaires, mais il peut être aussi très utile, je trouve. J'ai fait ça souvent avec des étudiants maghrébins ou des étudiants iraniens. Je leur faisais faire des tableaux Excel, hein, avec le vocabulaire spécialisé dont ils avaient besoin. طبعا بالنسبه لهذه المصطلحات هناك انصح بوجود قاموس لهذه المصطلحات القانونيه، وانا من خبرتي احضر هذه المصطلحات القانونيه لطلبتي سواء من المغرب العربي من ايران الذين درست الترجمه، واضع هذا المصطلحات في برنامج اكسل ووزعها عليهم حتى تكون معروفه لهم حتى يترجمونها بشكل دقيق. Alors là, de ce point de vue, dans cette optique, la traduction est plutôt une science. C'est très rigoureux, ça a quelque chose d'un peu mathématique, d'un peu automatique. Chaque mot va être traduit toujours de la même façon.
quel que soit le contexte. في هذه الحالة الترجمة القانونية ترجمة تعتبر ترجمة علم، لأن الترجمة يجب أن تكون دقيقة وتأخذ بعين الاعتبار جميع المصطلحات المتعارف عليها قانونيا بين المترجمين. Et là, dans ce cas-là, l'important est, je dirais, plus de connaître la discipline que de connaître la langue. Hein. C'est la connaissance de la discipline qui est essentielle, c'est-à-dire le droit. طبعا في هذه الحالة مهم جدا بالإضافة إلى معرفة اللغة أن نعرف مادة القانون، لأن الترجمة القانونية يجب أن يكون المترجم ملما بجميع المصطلحات وجميع الأشكال القانونية. On peut traduire pour les textes juridiques. Je prends cet exemple hein, parce que ça me semble un bon exemple. On peut traduire sans connaître véritablement la langue et la culture dans laquelle s'exprime cette langue. طبعا في هذا النوع من الترجمة ليس من الضروري أن نكون نعرف عادات وتقاليد وثقافة البلد ولغة البلد بشكل أساسي. المهم هو أن نعرف الجانب القانوني ومجال القانون بشكل أفضل. Et il va s'agir de faire des traductions qui soient les plus systématiques possibles, les plus cohérentes possibles et les plus rigoureuses possibles. الترجمة لازم تكون دقيقة جدا وتكون واضحة جدا وتكون معرفة واسعة بالمصطلحات القانونية في هذا المجال. Et pour les traductions techniques comme ça, bon, je crois qu'on peut trouver grand profit à se servir de tous les outils informatiques qu'on peut trouver sur Internet. بالإضافة للقواميس يجب أن نستعمل جميع الموارد الموجودة على الإنترنت وعلى الموارد الإلكترونية التي تفيدنا في الترجمة القانونية. Parce que le travail a déjà été largement fait sur Internet. On trouve énormément de vocabulaire, de dictionnaires bilingues, de vocabulaire. Alors, la question qui se pose, c'est évidemment la mise à jour de ces vocabulaires, de ces dictionnaires bilingues, parce que les notions évoluent, il y a de nouvelles notions, et donc il faut mettre sans cesse à jour les connaissances qu'on a sur la traduction d'un domaine. بالنسبة للترجمة الموجودة على الإنترنت وللمصطلحات والقواميس والموارد هي مهمة جدا، ولكن يجب تحديثها باستمرار لأن العالم يتطور وهناك مصطلحات جديدة وهناك مفاهيم جديدة، فعلى المترجم أن يطور نفسه باستمرار ويحاول أن يطور معلوماته ويحدثها باستمرار، لأنه لا تكفي أن تكون عندك قواميس أو مواقع، يجب أن تكون عندك تطوير لهذه المفاهيم التي تتطور في الجانب القانوني باستمرار. Voilà, alors ça c'est vraiment c'est une traduction qui demande beaucoup de rigueur, beaucoup d'exactitude et qui laisse peu de place à l'inspiration et à l'imagination et à la fantaisie. طبعا هذه الترجمة مثل ما قلت هي ترجمة حساسة، ترجمة دقيقة ولا تترك مجال للعواطف ولا الخيال، لأنها ترجمة دقيقة وترجمة قانونية بامتياز.
Mais il ne faut pas mépriser ce type de traduction, hein, c'est tout à fait nécessaire. Hein, il y a eu par exemple de très très bons vocabulaires de l'architecture qui ont été établis en français par le CNRS, et je vois bien, j'ai eu assez souvent des étudiants en architecture, et ça leur permet l'établissement de ces dictionnaires bilingues, leur permet évidemment de s'entendre malgré la différence de langue et les différences culturelles. وفي هناك مثال آخر مجال الترجمة في مجال الهندسة. هناك المعهد الفرنسي الوطني للأبحاث القومية يصدر قواميس مهمة في اللغتين. هناك خلال تجربتي الطلبة الذين يستعملون هذه القواميس يحاولون أن يستندون إلى هذه القواميس وهذه المصطلحات العلمية المهمة. Alors, et dans le domaine de l'architecture, j'ai plusieurs ouvrages, j'en ai même beaucoup de ce type, qui sont des ouvrages illustrés. On ne peut pas donner une illustration de notions juridiques, mais en revanche, si on désigne des ornements ou des dispositifs techniques d'architecture, eh bien, alors là, l'image est une ressource très importante. وعملنا مقارنة بين الترجمة القانونية والترجمة الهندسية. الترجمة الهندسية هناك صور، هناك توضيحات، هناك صور مباني، هناك صور هندسية توضح، ليس مثل الترجمة القانونية التي هي ترجمة جامدة كلمة بكلمة مصطلحات. بينما الترجمة الهندسية هناك أكثر توضيحا من خلال الصور والخرائط والمباني. Et il faut faire des banques de données visuelles quand c'est possible. Hein? بالنسبة للمترجم أنصح أن يكون له دائما مرجعية مفردات غنية في مجال ترجمته. Il en existe, bien sûr, mais on peut aussi en fabriquer soi-même et compléter celles qui existent. طبعا هناك العديد من بنك الأهداف وبنك المعلومات المفردات التي تترجم، ولكن أنصح أن يكون لكل مترجم أن يكون له ملف فيه جميع المصطلحات في مجال ترجمته. Alors, l'autre volet l'autre extrême, on peut dire, de la traduction que je voulais voir avec vous, c'est la traduction comme art. Alors là, ça pose des problèmes tout à fait différents. طبعا النوع الثاني من الترجمة هو الترجمة فن، وهذا مشاكله وصعوباته أكبر من الترجمة الأولى. Il faut bien connaître le contexte culturel des textes qu'on veut traduire. Hein. On est obligé d'avoir des connaissances historiques, des connaissances philosophiques, des connaissances esthétiques, hein, sur la culture dont on veut traduire des textes qui sont nés dans cette culture. النوع الثاني من الترجمة هو الترجمة الأدبية والفلسفية، وهذا الترجمة هو فن، وعلى المترجم أن يكون ملما بالواقع وبالمعلومات الفلسفية والتاريخية. مهم جدا أن يكون المترجم ملم بما يحدث بالواقع ولا يكتفي فقط بمعرفة اللغة. D'où la nécessité de l'immersion dans la culture que l'on veut posséder pour pouvoir en traduire les œuvres. Il faut s'immerger de différentes façons. Hein. Ça peut idéalement par des séjours à l'étranger,
Et quand le séjour à l'étranger n'est pas possible, eh bien, par les différents médias dont on dispose. Hein. طبعا هناك صعوبة في ترجمة الكتب والروايات والقصص ودواوين الشعر. فبالنسبة للترجمة يجب أن يقيم المترجم في دولة اللغة، يتعرف على ثقافة ويتعرف على الأدب في هذه تكفي الترجمة النصية واللغوية. وإذا لم يتمكن من السفر عليه أن يتبع وسائل التواصل والمواقع الإلكترونية التي تختص بهذه الثقافة وهذا الفن والأدب والثقافة. Et si vous voulez, il faut éviter d'être trop systématique et d'être trop précis, parce que la précision casse la poésie, quoi. Il va falloir plutôt écrire dans une langue fluide qui captive, qui capte l'attention du lecteur. في هذا المجال أول نصيحة يجب الابتعاد عن الدقة، لأنه هذه ترجمة لا تحتاج إلى دقة لكنها تحتاج إلى خيال أوسع ومعرفة ثقافية، لأنه إذا اللغتين تختلفين، اللغتين التي تم ترجمتها تختلفين من خلال المهارات، من خلال طبيعة كل لغة. فإذا كنا دقيقين في الترجمة ممكن نبعد مجال الترجمة عن جمال وعن دقة الأدب والثقافة والفن. Si vous faites une traduction trop un mot à mot, quelque chose de trop qui colle trop au texte étranger, alors ça va donner du charabia, ça va donner quelque chose qui sera illisible pour le lecteur. وإذا قمتم بترجمة كلمة بكلمة سوف تحصلون على شراب يعني فوضى، فيكون هناك النص غير مطلوب وغير مفهوم، لأن ترجمة كلمة بكلمة في المجال الأدبي والفني غير مطلوب. Et c'est peut-être avant la discussion, je voudrais terminer là-dessus. La traduction littéraire, la traduction de poésie, la traduction de textes de théâtre, la traduction de scénarios de films, de dialogues de films, elle réclame une connaissance sensible et profonde de sa langue maternelle. C'est ça qui me semble très important. وهناك نقطة مهمة في الترجمة الأدبية، ترجمة الأعمال الأدبية من الشعر، يجب أن نعرف لغته الأم أكثر من اللغة الأجنبية، لأنه مهم جدا أن تتعرف على لغتك حتى تستطيع أن تترجم هذه اللغة، لأن كل لغة لها جماليات وأساسيات مختلفة. On le voit, on le voit bien, par exemple, dans un contexte où l'immersion culturelle dont je vous parlais n'est pas possible, c'est-à-dire pour les langues mortes. Bon, par exemple, je pense à la poésie latine. Moi, j'ai fait beaucoup de latin quand même quand j'étais étudiant, et il y avait des traductions universitaires de l'Énéide du poète Virgile. Hein. Le poète Virgile est un des sommets de la poésie latine. Alors, il y avait des traductions universitaires qui étaient fidèles, mais qui n'avaient pas du tout qui n'avait pas de valeur esthétique. Et il y a eu un écrivain français, Pierre Klossowski, qui a une œuvre malheureusement oubliée aujourd'hui, mais très importante, je trouve, une œuvre littéraire, qui avait fait une traduction de Virgile, de l'Énéide, du grand poème de Virgile. Et il nous transportait dans le monde esthétique
de la langue romaine. طبعا ما ننساش انه الناس في لغات ميته مثل اللغه اللاتينيه، واللغه اللاتينيه الان ماتت، فمن الصعب جدا ان نترجم في المجال الادبي. واعطى مثال الى مترجم اسمه بيير باسفسكي في القرن ال13 الذي قام بترجمه فيرجين لكاتب لاتيني، ولكن الترجمه افتقدت الجانب الجمالي. اللغه اللاتينيه اصبحت منقرضه، شبه منقرضه، واصبح هناك تطور للغات جديده في العالم. C'est un cas extrême qu'il est intéressant de considérer parce que, si vous voulez, là, il n'y a pas d'immersion possible. Il n'y a pas de pays où on parle latin. Bon, si, il y a le Vatican qui parle latin, mais bon, ça a peu d'audience, cette langue. Il y a quelques Japonais qui parlent le latin, j'en connais par Internet, mais sinon, c'est une langue qui n'est plus pratiquée pour la communication courante. Et donc, on est débarrassé de tout le contexte. Et c'est une langue qu'on peut parler hors contexte. مثلا اللغه اللاتينيه للاسف الشديد هي انقرضت، ما حدش بيستعملها الا في الفاتيكان وبعض الاصدقاء اليابانيين. فمهم جدا في اللغات ان تكون لغه متطوره وتواكب العصر، وهناك لغات حديثه يجب معرفتها حتى تكون الترجمه دقيقه. Alors, ça suscite toujours, je vais peut-être terminer par là, toute traduction suscite des polémiques. Ça suscite des débats intenses et parfois méchants, hein, entre traducteurs. Ça fait l'objet oui, de polémiques, on peut dire. Il y a des guerres de traducteurs. طبعا اختم بهذه المقوله انه الترجمه هناك دائما نقاش حاد بين المترجمين، واحيانا تحصل هناك حرب ترجمه لانه الواقع واللغات تختلف، فهناك دائما نقاش حاد حول موضوع الترجمه في العالم. Et la guerre est parfois une bonne chose, vous voyez, parce que ça fait évoluer ça fait bouger les lignes, ça fait évoluer les conceptions. هذه الحرب ليست سلبيه، ممكن ان تكون ايجابيه، ممكن نطور المفاهيم ونحصل على مصطلحات ومفاهيم جديده في الترجمه. Moi, de mon point de vue, mais de mon point de vue d'étudiant, d'Européen, d'homme qui a eu une culture classique, hein, les grandes étapes de la traduction, c'est la translatio studiorum des Romains qui ont traduit du grec en latin et qui ont fait comme ça une sorte de transfert culturel de la culture grecque vers la culture latine. رغم انه في الماضي الرومانيين قاموا بترجمه اللغه اليونانيه للغه اللاتينيه، وكان هناك تطور ثقافي مشهود، وهذا يحسب لهم للمترجمين الذين نقلوا وقاموا بتعريف هذه الثقافه اللاتينيه واليونانيه في العالم. Et la deuxième grande étape, pour moi, évidemment, bon, je vous parle de moi, Jean-François Poirier, français, de langue maternelle française et traducteur d'allemand. La deuxième grande étape, c'est la réflexion sur la langue et la traduction des Allemands entre le milieu du XVIIIe siècle et le milieu du XIXe siècle, parce que il se dit en Allemagne, Herder par exemple, Herder le dit, que
l'Allemagne n'est pas un État national comme la France, par exemple. C'est un peuple culturel et le ciment de cette culture, c'est la langue allemande. طبعاً هناك في نهاية هذه هناك تفكير بالنسبة لي أنا جون فرانسوا بيلي مترجم بين الألمانية والفرنسية أنه في القرن الثامن عشر بين القرن الثامن عشر والتاسع عشر هناك غيرتا في ألمانيا قال أن ألمانيا ليست دولة قومية مثل فرنسا ولكن ألمانيا هو شعب ثقافي ومن خلال الثقافة بزغت اللغة. Voilà, bah, je pense que je peux m'arrêter là. Voilà, j'ai donné comme ça quelques éléments, une sorte de cadre général. C'est évidemment très sommaire, hein. Ça demande à être beaucoup plus fouillé, beaucoup plus réfléchi. Mais bon, voilà, je veux pas faire disparaître les contours du bâtiment sous la profusion des détails, hein. Donc, je préfère m'arrêter là et répondre à vos questions si vous en avez. أنا أختتم لقائي طبعا هذه محاور عامة معلومات عامة بما أنه هو اللقاء الأول لم أريد أن أدخل في التفاصيل هذه معلومات عامة عن الترجمة وترجمة الترجمة أترك لكم المجال إذا لديكم أسئلة محددة حول ما قلته أو حول الترجمة بشكل عام. شكرا جزيلا على هذه المعلومات وعلى هذه المحاور العامة في الترجمة وعلى المعلومات القيمة. Merci beaucoup pour votre intervention, pour ton sommet, pour tes réflexions sur la traduction. Et merci à Ziad pour avoir fait l'interprète parce que je l'ai fait parfois dans ma vie, mais je ne suis pas du tout doué pour cet exercice et c'est un exercice épuisant. طبعا هو بشكر زياد الترجمه فقلت له لا تشكر لانه الترجمه خصوصا الترجمه الشفويه هي تمرين صعب جدا ودقيق جدا. واليوم هو مثال حي للترجمه الفوريه بين الفرنسي واللغه العربيه. C'est un exemple de traduction donc spontanée, traduction simultanée entre l'arabe et le français. Je n'ai pas entendu. Je n'ai pas entendu. Allô? Et maintenant, ça va, tu m'entends? Ah, là, j'ai entendu. Oui, j'entends. Qu'est-ce que tu as dit? Je n'ai pas entendu avant. Il a dit, ma traduction, c'est un exemple d'interprétation, traduction simultanée entre l'arabe et le français. تحدثت أيضا عن دور الثقافة في الترجمة. Tu as beaucoup parlé du rôle de la culture, du contexte culturel dans la traduction. Ah oui. وأنا بأكد على كلامك أن المترجم يجب أن يعيش في أحد الدول التي يتحدث لغتها. Je confirme ton propos que le traducteur doit vivre dans un pays pour comprendre et pour connaître sa culture et sa langue. لدي أسئلة كثيرة لكن أود أن أفتح المجال للطلبة إذا لديهم أو الطالبات إذا لديهم أي سؤال أو استفسار. J'ai beaucoup de questions, mais je préfère que les étudiants posent eux-mêmes des questions. وأرجو العلم أنه في طلاب من فرع الجامعة في خان يونس. Je confirme qu'il y a des étudiants, par exemple, de Khan Younis, de branche de l'université Khan Younis en Suisse. ربما يكون لديهم أحد الأسئلة. Peut-être qu'ils ont des questions à poser. أوكي. أفتح المجال. عندي سؤال. Alors, sur notre liste WhatsApp, hein, j'avais envoyé un assez grand nombre de textes relatifs à la traduction, et notamment des théoriciens modernes de la traduction. Il y en a deux que j'aime beaucoup, c'est en français, c'est Antoine Berman, qui était un ami, qui est mort assez jeune, et il y avait Mouna, qui était un traducteur d'italien, et
un grand théoricien de la traduction. Voilà, j'ai insisté sur leurs conceptions qui sont très différentes, mais qui montrent qu'il y a une réflexion très vivante encore dans le domaine français, en tout cas en langue française, sur les problèmes théoriques de la traduction. طبعا قبل ما انسى هناك اثنين مشهورين انطوان من فرنسا وهنا من ايطاليا. هذا بالنسبه للجانب النظري، طبعا اليوم حديث الجانب العملي. الجانب النظري هم متخصصين، لديهم افكار، لديهم تقنيات نظريه ومتخصصين في الجانب النظري، فانصح بقراءه مقالاتهم وقراءه كتبهم حتى تعمقوا معرفتكم النظريه حول الترجمه وخصوص الصحه. الاستاذ صلاح طبعا في البدايه نشكره على الاستضافه كم من المعلومات تتعلق بالترجمه. Donc, Salah, ton collègue ici à la faculté de traduction, je te remercie pour le nombre considérable d'informations que tu as données aujourd'hui. C'est pas exhaustif, hein. J'ai pas tout dit. J'ai donné quelques éléments. أعطيته عناصر لم أعطي جميع المعلومات. تفضل. خلال حديثه ذكر انه Pendant ton intervention, tu as dit que la langue latine est une langue morte, presque morte. Bah, c'est-à-dire qu'il n'y a personne qui la parle, quoi. لكن لولا هذه اللغه وما قام به المترجمين لما نقل حوالي 90% من الموروث البشري. Il a dit même si c'est une langue qui n'est pas pratiquée, mais grâce à cette langue, que maintenant l'immersion culturelle, que le développement culturel, 90% de pays parlent maintenant surtout la traduction de grec vers le latin. Alors, le latin et le grec nous annoncent une bonne nouvelle, c'est qu'il y a une vie après la mort. Voilà. Merci. Tu peux venir un peu, non? اي سؤال اخر؟ ايش في اسئله ثانيه؟ Ils sont timides les étudiants. زي طلبتنا خجولين. طيب انا اسال سؤال كيف يتم استغلال السوشيال ميديا الان في اكتساب الطالب المهارات الثقافيه اللازمه للترجمه في ظل عدم تمكنه من العيش في البلد؟ Il a dit comment exploiter les réseaux sociaux pour développer l'aspect culturel, linguistique du traducteur, puisque lui ne peut pas voyager pour connaître la culture et la langue de pays. Ah bah, ce qu'on fait là, par exemple, hein, c'est-à-dire communiquer, si on ne peut pas être en présentiel, comme on dit de nos jours, eh ben on communique en distanciel. Hein. Bon, moi, je préfère toujours la présence, évidemment. Mais quand la présence est impossible, la distance permet quand même, grâce aux outils modernes de communication, permet de se plonger dans d'autres cultures. Hein. On peut regarder sur Internet les émissions de radio, de télévision, les films. Moi, par exemple, le soir, je suis un peu fatigué maintenant et j'écoute des audiolivres. ما نفعله حاليا هو استغلال العامل التقني. أنا شخصيا أفضل وجود الشخص نفسه، ولكن إذا
تعذر وجود الشخص في البلد، ممكن نستغل وسائل التواصل الاجتماعي، الانترنت، مثلا مشاهده الافلام، سماع الراديو والافلام. انا مثلا كل يوم قبل النوم اقوم بسماع اللي هو الكتب المسجله، هناك كتب مسجله فاقوم بسماعها لمده ساعه قبل النوم، فاقوم بفهم الكتاب عن طريق التسجيل الصوتي لهذا الكتاب. Hier soir, je me suis endormi en écoutant La peau de chagrin de Balzac. كان دو بلزاك كاتب فرنسي مشهور. امبارح قبل ما انام سمعها. هذا الكتاب كان مسجل عن طريق الاوديو، فقام بقراءته وفهمه عن طريق تسجيله والحوار الاوديو. في des photos avec في أي سؤال ثاني؟ peut-être enregistrement de photos. Bon, وين الأسئلة؟ جزء عن فرنسا دائما تشغلون بس سولوشن. هنا على هذا خط السؤال. نعم حاضرين خشوا. هذا الزوم لكم ولا مش هنا؟ على جزئية إنه علم وفن، هي علم. جوانب الفن في ايش؟ Et si on aime les chansons, je trouve que c'est un très bon moyen de se plonger dans la culture, dans d'autres cultures, et de saisir un peu l'âme d'une culture. Je pense que ça passe très souvent, en tout cas pour le français, par les chansons. إذا بتحب الأغاني مثلا الأغاني الفرنسية قامت بنقل الثقافة الفرنسية واللغة الفرنسية للعالم، فإذا تحب الأغاني ممكن من خلال الأغاني باللغة الفرنسية نتعرف على ثقافة وعلى لغة وعلى مصطلحات ثقافية باللغة الفرنسية. Ça permet de saisir un peu la sensibilité d'une époque, aussi les craintes d'une époque, l'attitude d'une époque. Ça permet de saisir un peu le temps présent, de fixer le temps qui s'enfuit. طبعا اللغة الأغنية بالإضافة إلى الجانب اللغوي هناك جانب رومانسي، جانب حساس، وهي بتحاول بقدر الإمكان تربط الشخص باللغة وبالثقافة. La langue de la musique, la langue française. Oui. Non. شكرا جزيلا. Merci beaucoup à la fin de cette séance de votre présence virtuelle. On était très heureux de faire votre connaissance via Internet. Donc, c'était la première rencontre, qui ne sera pas la dernière. On est prêt à coopérer avec toi comme traducteur. أيضاً في جامعة غزة نعمل على تأسيس مركز لغة فرنسية. Dans l'université de Gaza, on essaie de développer un centre, de créer un centre de langue française. وسبق لنا وسبقنا القنصل الفرنسي في جامعة غزة قبل عدة أشهر. Et l'année dernière, on a reçu donc une délégation du consulat de France. ونحن في كلية علوم الاتصال واللغات لدينا اهتمام كبير باللغات، اللغة الإنجليزية واللغة الفرنسية واللغة الألمانية. Et nous, on s'intéresse aux trois langues, aux facultés de communication et de traduction, le français, l'anglais et l'allemand. ومن هنا تأتي أهمية هذا اللقاء باستضافة حضرتك. Et donc, dans le cadre de notre intérêt pour le français, on t'a invité aujourd'hui. ونتطلع في المستقبل إلى لقاءات أخرى. Et on espère qu'il y aura d'autres rencontres dans l'avenir. تكون أكثر عمقاً في الترجمة. Plus développé dans le domaine de traduction. وكما قلت سابقاً أننا في الكلية نعمل على ربط النظرية بالتطبيق، وهذا مثال حي لتدريب طلبتنا على الترجمة. Comme je viens de le dire, nous, on essaie de développer l'aspect pratique et l'aspect théorique, et votre intervention fait partie de l'aspect pratique. لك وللدكتور زياد في مركز اللغة الفرنسية بالجامعة والأستاذة لبنى. Donc on remercie donc Jean-François Lubna pour leur effort.
وإن شاء الله في المستقبل نستطيع أن نستضيفك عندنا هنا في الجامعة. Et on espère un jour te